muna tete muna yeye ndedi ndolo na musango babe dongo lasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe lasu labon bwa wenge ndimalalanga okalata Yeremia bepasidom na samba mwemba mulonde dibwa na dimalangamo esele bisodi longe musungeda su awedi ombasa musungeda su awedi ombasa o sungamba o Calvary o ebo kwambasa o mbwate miende maonama o mbwa mulopo na mbanja singate doina lakise o ebo kwambasa tatanu ama bilemba neyalao mona nyoma dibawonja se eyalandolo eselelonge onyolam awo osunga modimam na ben makaki mabonam memba o eyalam. Masoma matike bena wa Yehova lobala lunge embe biso ne alango o Kristo Yesu sango. Amen. Yeremia dom na samba mwemba di bwa otene tila bena mulema mwa moto mwe muyombo bwambi na bobe poko nja ena abie moe. Amen. Bona tete na bona yeye njeye na itilabe owan yende njeye o bisabe na be popo ba mutope damudi seto bukate nyolana yala yende otete na kalata mutope damudi ndende biala ba tobo tete eno obise biso tongwea na mutope da unyamudi na nikande mulema mwa moto mweno nika emapulande okwalana esibemba bia botia njika ponda mambo meno nga biana Jacobo be nganje de mulema te mwena muwele ubene winda to mombe ube muyombo ube bubi ndina bemo poko miodi mepenanja ena a bia moi nge mapule kwa lena bia la mulema to bia la mulema nika ititi lambo labu ndi abandolo onyola bonbunya bawenge ndota mnyende na ebole tebena mulema mwenika ekwali Yehova owa wa pulandena mongo mube nenie owa wa pulandena mongo mube nenie mototende amalabe nde onyola jalatane na luba onyola nyongi di mabwano Yehova jenande di wele bene
jalabe diwo. O mabwande njenyongi onyola mulema mongo. Na mabwande njenyongi onyola mulema mwam. Mwena muben bola kwa bubi poko poko. Na mapula ndena mube neni na mapule ya ndemo nje tetemo mene abole owanamba epolo ojalabe o Kristo Yesu sango. Amen. Etengen tetena nabole wa masoma tongena yene yala yena e matutele mote na ombwe na momene nasi. Ombwe na momene obo sobongo. Ndiabi epenje na ama pulise no onyola mulima mwao. Asango wa momene pepele mlima masu. Ubole pe bisona di telemo omiende mongo bunbunya bawenge. Pepele nunya biboa, nunya boe. Pepele nunya msoloki. Pepele nunya nyue. Pepele tete nu ngena nu chakabe. Pepele mbo ate o mulima mwao. Pepele ekombote o mlima mwao. Mudie dite o mlima mwao. Pepele mwemba mongo. Pepele mwemba mongo asango. Nume na njeye na di longi no. Alango momene ewele msebiso. O milema masu. O nyola milema masu. O Kristo Yesu nyabundea. Amen.